أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء. قل إنما أعظكم بواحدة. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد. Цул тӀаьхьа вай чу долу, хӀокху Къуръан Бакъарат юьххьехь долалучу хенахь. Дуьххьара эхарт белхаш буьйцуш хьадолу кхара, бусулбанех куьцаш дуьйцу, шолгӀа куьцашкахь, диъ аятехь бусулба нах бийци, уьш бу уьш къематчу дийнахь Ӏелах долчух тешаш берш бу уьш, Дала ша нисбина. Декъалалле чохь берш бу уьш, хӀинца Дала керста нах хьахабо хӀокху шина аятехь. إن الذين كفروا, керстанал дина болу нах. كأبي جهل боху Суютис, رحمه الله. Абу ЖахӀил санна, وأبي لهب санна, ونحوهما, и шиъ санна кхиберш. Абу ЖахӀил мила ву? Ӏамр ибн Хишам ал-Махзуми. Юкъа цунна йолу цӀе. Бусулбанаш Абу ЖахӀил аьлла цунах. Амма ша аслан цуьнан цӀе Ӏамр ибн Хишам ал-Махзуми ву-кх. Абу ЖахӀил, Абу ЛахӀаб, и санна берш, даим хьалха хилларш, царал хьалха тӀаьхьабаьхкинарш бен вац мушрикаш, ша шайга даийтина долу рисалат, элчанал бакъо жайна цу Дала даийтина долу Къуръан къобал ца динарш. Тахана إن الذين كفروا аьлча, цу чу боху кафирш, хӀабиги. كأبي جهل وأبي لهب ونحوهما аларца хоу вайн. И шиъ саннарш, куфр динарш. سواء عليهم, боху Дала. Цхьабосса ду-кх царна, أأنذرتهم, ахь царна кхерам белчий, أم لم تنذرهم, ахь царна кхерам ца белчий, لا يؤمنون, ийман дуьллур дац цара. Тафсирехь سواء عليهم أأنذرتهم элира цо. وبتحقيق الهمزتين боху хӀинца Суютис. Ши хӀамза хьадаладарца. ХӀокху вай доьшуш долу Къуръан тӀехь, тафсир тӀехь, ша Суютис яздина долу тафсир тӀехь, أأنذرتهم аьлла, шинне алиф тӀехь хӀамзанаш ю-кх. Шинне алиф тӀехь хӀамзанаш долуш ю. Риваят Хьафсанца вай доьшуш долу Къуръан юккъе хьовсал шу. Цигахь أأنذرتهم аьллачигахь алиф дац, и цхьана хьалхара хӀамза. ХӀамза ша лаьтташ ду-кх бухахь, байна, байна йолуш. И ду хӀокху ала гӀерташ дерг. بتحقيق الهمزتين, ши хӀамза даларца. ХӀокхунна шен тафсир тӀехь أأنذرتهم шина алиф тӀехь ма ду хӀамзанаш. Иштта яздина ду, иштта яздина ду. Вай ма элира къирааташ хьаяла хӀокхо. أأنذرتهم аьлла, хӀинца хӀокхо ша тафсирехь ма яздара بتحقيق الهمزتين, ши хӀамза тахькъикъ дарца, яъни ши алиф тӀехь дарца. وإبدال الثانية ألفا, шолгӀаниг алифе хийцарца боху. Къираат ду иза. أنذرتهم аьлла, иштта къираат ду. Ан и шиъ доцуш цигахь алиф диллина, цу тӀехула иштта озош мад дира-кх вай. Иштта къираат ю: أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. И ала гӀерташ воккха. وإبدال الثانية ألفا, иза муха хуьлу? أنذرتهم. وتسهيلها, и аттарца, وإدخال الألف بين المسهلة والأخرى. Иза кхин къираат ю, أأنذرتهم аьлла ю. Къираат шу хӀокху хьаялийнарш. أنذرتهم аьлла ю шина алифца. Хьалхара алиф доцуш хӀамзанца أأنذرتهم иштта ю. أنذرتهم ю, أأنذرتهم ю. Къираат шу хӀокху хьаюьйцуш. إدخال الألف بين المسهلة والأخرى أأنذرتهم. وتركه, и дитарца, и дитина хилча, тӀаккха أأنذرتهم хуьлу, хӀокху тӀехь ма-дарра. تحقيق الهمزتين хилча, хӀокху тӀехь шу хьа ма даладара أأنذرتهم хуьлу, إبدال الثانية дичи أنذرتهم хуьлу. Къираат шу иштта яхкина. Къирааташ боху, иза дийца доьзу аьлла ца хета суна, шуна хаа хир ю, ворхӀ къираат ю. ВорхӀ къираат, уьш шайш, иза ворхӀе, иза ворхӀ къираатах шайш мутаватир ю, шеко йоцуш бух болуш. Иштта Къуръан доьссина ду, «هكذا أنزل», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам, Ӏумар Хаттабе. Иштта доьссина ду. Вукхо дӀадешна, «وهكذا أنزل», иштта а доьссина ду, иштта а доьссина ду, иштта а доьссина. ВорхӀ къираат царна доьссина ду Къуръан. ВорхӀ ю къираат мутаватир. 10 ю уьш, я 10 къираат. Важа кхоъ а оцу мутаватир юккъера яц, боху цара. И 10 йоцурш ма ю къирааташ, уьш шаз ю, уьш шаз къирааташ ю. Яъни, со уьш Къуръан ца йиш, Къуръан ду бохуш, я ламазехь ца могуьйту цара. Да шаз къирааташ. Мутаватир йолу ворхӀ къираат, цуьнца муьлхха Къуръан дийша мегаш ду. Оцу ворхӀаннах ерш, хӀокху цхьаерш хьаялий. تحقيق الهمزتين، إبدال الثانية وتسهيلها وإدخال ألف بين المسهلة والأخرى وتركه. Масийтта къираат ю цо хьаялийнарш. أأنذرتهم، أأنذرتهم، أأنذرتهم. Я алиф доцуш, أأنذرتهم، أأنذرتهم. Къираат ю хӀокхо хьаялийна. نعم. أم لم تنذرهم، سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. Иман диллур долуш бац уьш. Ахь царна кхерам белчий а, ахь царна кхерам ца белчий а, уьш бац иман диллур болуш. لعلم الله منهم ذلك. Далла цаьргара и хуу дела, цара дуьллур доций, Аллахьана хуу дела. فلا تطمع في إيمانهم. Цара иман дилларе са а ма тийса ахь, боху Дала. والإنذار. Инзар хӀун ю? Кхерам балар. إعلام مع تخويف. Кхерам балар дӀахаийтар ду-кх. Иза хӀокхахь أأنذرتهم أم لم تنذرهم бохуш хьадалош долу инзар ю-кх и, кхерам бу-кх. И бохург хӀун ду дуьйцуш ву хӀинца вайна Суюти? إعلام مع تخويف. И бохург ду инзар. Яъни, дӀахаийтар ду иза кхерамца. Кхерамца дӀахаийтар хӀун ду? Пайхамар, Ӏалайхиссалам, уьш кхерош ву, хӀан-хӀа. Делера бу цо кхерам буьйцуш стаг царна. Ӏазап хир ду шуна дӀогахь. ДӀааьлча ваьлла ву иза, عليك البلاغ المبين, хӀума билгал дӀаалар ду. ختم الله على قلوبهم. Дала дӀакъевлина-кх церан дегнаш, мухӀар таӀийна. طبع عليها واستوثق. Дала дӀакъевлина, дӀачӀагӀдина-кх уьш, فلا يدخلها خير. Цкъа а дика хӀума чудоьдуш дац цу дегнаш чу церан. وعلى سمعهم, церан хазарш тӀе а, яъни ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم. Дегнаш тӀе мухӀар таӀийна Дала, وعلى سمعهم, хазарш тӀе, хазар меттиг хӀун ю, лергаш ду. أي مواضعه, и хезаш йолу меттигаш, яъни лергаш. لا ينتفعون بما يسمعونه من الحق. Бакъдерг шайна хезна долуш долу хӀума, цунах пайда оьцуш бац уьш. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم. Церан дегнаш тӀе, церан лергаш тӀе мухӀарш таӀийна Дала, дегнаш чу дика хӀума ца долу царна, пайде дерг шайна мел хезчий хьа а ца оьцу цара, пайда а ца оьцу цара цунах. وعلى أبصارهم غشاوة. Церан бӀаьрсашна тӀехула пардо тесна ша боху. غطاء, пардо ду иза, فلا يبصرون الحق, бакъдерг гуш а бац уьш. ولهم, царна ду, عذاب عظيم, доккха хир долуш долу Ӏазап. قوي دائم, чӀогӀа долуш, даим долуш. Дика ду, кхузахь керста нах, سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. Ахь цаьрга кхерам белчий, ахь цаьрга кхерам ца белчий, уьш иман диллур долуш бац боху. Ахь кхерам белчий, кхерам ахь ца белчий, и вайна хаийтар хӀун бахьана ду тӀаккха? Ихбар, Дала вайна хаийтар хӀора хӀуманна хьикмат ма ду. Цара иман ди аьлчий, ца аьлчий, иман диллур дац аьлла, пайхамарна и дӀахаийтар фаваидаш хӀун ду, масала? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггара чӀогӀа цара иман ца диллича холчахӀуттуш хилла. Шайна билгал дерг дӀадийча, царна хаий ма хаий цунна ша бакъдерг вуй. Ша царна вевзий ма хаий цунна. ХӀетте а цара иман ца диллича, и жоьжахати шена евза дери, сагатдеш хилла царна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунах асар ма ю вайна, цуьнан уммат вай долу дера, алхьамдулиллах. Вай бусулбанаш долу дера тахана, керстаго иман ца диллича халкъ хета вайна. Цо иман диллина, дӀогахь цхьана керстаго иман диллина бах, дӀогахь иман диллина бах аьлла вайна хаза ма хезна юккъера. Хезча вайна даим фарахь хуьлу, хазахета вайна. ХӀунда? Бусулба дог хилар ду иза. Цхьамма иман диллича хазахетар хӀунда? Хьо воьдуш волу ялсамане ваха. И новкъа ваьлла хазахетта-кх хьо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан ларшах цхьа лар ю и бусулбачу нехан дегнаш чохь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннатах миска ду иза. ХӀунда цхьана ийман диллина аьлча вайна хазахета. Амма бусулба волуш волу стаг муртад ваьлла, дин чуьра араваьлла, керста хилла цунах аьлча, коча жӀар а ваьлла, шен цӀе хийцина, керстанал дина, дӀаваха муртад хилли, бусулба стаг дин чуьра аравелли аьлча, оцо вай лаздо, халахета вайна, новкъа до вайна. Вайна вевзаш вац, мила ву ца хаьа, всё равно вайна хӀун хуьлу? Къалаъ хуьлу даг чохь, новкъа хуьлу, сингаттам бо вай. ХӀунда ялсамани чу ван вайца новкъа хьавогӀуш волу стаг юха а вирзина жоьжахати ваха и реза хиларца. Иза Дала, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цара ийман ца диллича холхачу хиъча: «لعلك باخع نفسك, я Мухьаммад», хила мега хьо хьайна сингаттамаш хорам латтош. Пайхамар дукха сагатдо дера, цуьнан синтем бу хӀара Дала боссош. Я Мухьаммад, са ма гатде, «عليك البلاغ المبين», билггал дӀааьлча хьо ваьлла, «سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم», ахь царна кхерам белчи, ахь царна кхерам ца белчи, «لا يؤمنون», цара ийман дуьллур дац. «لعلم الله منهم ذلك». Далла и цаьргара хуу дела. Уьш дилла гӀерташ бац. Иза цул тӀаьхьа хьадеи: «ختم الله على قلوبهم وعلى أبصارهم غشاوة. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة». Иза юха суал доху. Дала дегнаш тӀе мухӀар хӀунда таӀий царна? Уьш дӀа хӀунда къевлий? Цу чу ийман хӀунда ца дуьллуьйту? Дика долчух пайда ца эций, лергаш дӀа ма къевлий церан? Зен-м, зулам-м дац те иза? «وما الله بظلام للعبيد». АллахӀ зулам деш ма вац шен лайшца цхьанхьа. Иза Дала ша мухӀар таӀийна, дегнаш дӀакъевлина, хазарш дӀакъевлина, бӀаьрсаш дуьхьал пардо тесна боху. Бахьана хӀун ду и тасар? Массо а хьалаца тӀе таӀийна хилча, цу чу муха дуьйр ду и аьлча санна, хӀан-хӀа. Оцунна и пардо тӀе таӀадар бахьана кхечу аятехь вайна хьадийцина Дала. Суратун-Нахьл чохь. «ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة». «ذلك», боху Дала Суратун-Нахьл чохь. «بأنهم استحبوا الحياة الدنيا», дуьненан дахар чӀогӀа дийзи царна, «على الآخرة», эхартан тӀехула. Яъни эхарт Ӏаддитина, дуьне чӀогӀа дийзи царна, «وأن الله لا يهدي القوم الكافرين». Керстанах тӀаккха ша нисбийр болуш вац. Аслан джинай хьаьнгара ю? Куффаршкара яц иза? ХӀунда, бахьана хӀун дара? «استحبوا الحياة الدنيا», дуьненан дахар чӀогӀа дийзи-кх царна, «على الآخرة». Мила ву вайх дуьне ца дезаш? Ай, муьлхха ма ву дуьне дезаш вуй? Делахь эхарт дитина ца деза. Бусулба стагана шен эхарт Ӏаддитина, цигахь ша хӀуъа хилахь, ша жоьжахати вадахь, хӀуъа хилахь, бен дӀа дац, хӀара хьало суна аьлла, дуьненах тасабелла бац бусулба нах. Дуьненан шен хьакъ дӀа а луш, хӀокху чохь ша доьхуш мел ву, паргӀат, атта, массо а диканца ваха массарна ма лаьий. «سلوا الله العافية». Деле деха дезаш ма ду: «اللهم عافنا واعف عنا». Баланаш беха а ца лаьа, цхьанний бала ма ца беза, цхьанний хало ца еза. Делахь Дала шен хьикматца зезаш баланаш кхидерг хало тӀе йоуьйту, цуьнгахь бусулба стаг шен эхарт доьхкина дакъа Ӏаза вала гӀерташ ца хуьлу. Эхарт доьхкина дуьне ца деза цуьнан. Амма дуьне чӀогӀа деза делла, дуьне чӀогӀа дезина, эхарт Ӏадда а дитина. Хьабаьхкича Дала хӀун боху? «ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة». Эхартан тӀехула царна и дуьне чӀогӀа дезал бахьана долуш Дала ша керстанах нисбийр болуш вац. «أولئك الذين طبع الله على قلوبهم». Уьш бу уьш Дала шайн дегнаш дӀакъевлинарш, «وسمعهم», шайн хазарш а, «وأبصارهم», шайн гарш а. Иза хӀокху аято хьадалий вайна хӀокхахь дуьйцуш дерг. Дала дӀа хӀунда къевлина церан дегнаш? Дала лергаш дӀа хӀунда къевлина? Дегнаш дӀа хӀунда къевлина? БӀаьргаш дӀа хӀунда къевлина? Пардо хӀунда тесна? Царна хӀунда ца гойту и нийса дерг? ХӀан-хӀа, АллахӀ зулам деш вац. «ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة». Эхартал чӀогӀа дуьне деза, дуьненах тасабелла шаьш хаьржина некъ бу и царна. Харжам битина ма бара и царна Дала. Массарна харжам битина ма бу. Вай иӀтикъад ахӀлу-сунна ма ю. Харжам битина хилар ду Дала. Харжам боцуш цхьа а ницкъаш тӀетаӀийна вац Дала. Дин харжахь харжам бу. «وهديناه النجدين». Дала ши некъ гайтина ша ма боху. «وهديناه النجدين». Нийса а, вон ши некъ болуш боху. Шен луучо дин хьалаьцна, шен луург вукхо дуьне хьалаьцна. Лаьцний? Эхарт лаьцнарш бу, дуьне лаьцнарш бу. Иза АллахӀ Дала тавфикъ делла ша нисбинарш, вай ма-аллара, хӀудан нийсо ю лил муттакъин, Делах кхоьручарна муха, Дала уьш нисбарца тавфикъ даларца хас хӀуда ю иза. ХӀудан лил муттакъин. Алхьамдулиллах баха деза стага. Дийнахь, буса Дала ша оцу хӀидаят тӀе нисвар. Амма хӀара дуьне деза а деза, тахана бусулба а волуш, дин долуш волуш волу стаг нагахь муртад хуьлу. Яъни цунна хӀара дуьне деза а лой. ХӀара дуьне Ӏадда ца диталуш. ХӀара дуьненна чӀогӀа тӀаьхьа а волий, шен эхар дӀадохка воллой, и жим-жим базарахь санна шен дин дӀа а духкуша, хӀара дуьненах хӀума шена паргӀаталуш хилчахьана, хӀара кӀезиг йолу мехала йоцуш йолу хӀуманаш дуьненах таса а велла, шен эхарт дин харцо юьйцуш, Далла тӀе доцург дуьйцуш, пайхамаран суннатана тӀе доцург дуьйцуш, и стаг дӀаволавелчи, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба стеган даг чохь цо къа дичи, нуктаху, тӀадам буьллу, Ӏаьржа тӀадам. КӀайчу кехат Ӏаьржа тӀадам белчи, жима тӀадам белчи. Уллера хьаьжча къаьста, генара ца къаьста. Жим-жим тӀадамаш, къинош товвалвелча, тӀадамаш тӀедохку цунна боху. Шорта тӀадамаш, къинош деш, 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 Ӏаржло и дог. ТӀаьххьара и дог, дукха къинош совдевлчи, дерриг дӀахьулло, цул тӀаьхьа дика хӀума чу ца дугӀу. Иза хӀокхахь болу керста нах, догахь Дала нийсо гайтина ма яра массарна цхьатера. Ваийтина пайхамар массаьрга ма вара. Рахьматан лил Ӏаламин, Ӏаламашна къинхетам беш массаьрга ваийтина ма вара адамашка, жинаш. Изанна и даг дӀа хӀунда къевлира аьлча, цунна жоп делла-кх догахь Суратун-Нахьл чохь. Къуръан аят, аят царна тафсир динчара боху, иштта: «Залика би аннахум истахьаббул хьаятад дунья Ӏалал ахира». Эхартал чӀогӀа царна дуьне дезна дера. И бахьана долуш, «ТӀабаӀаллаху Ӏала къулубихим ва самӀихим ва абсарихим ва улаика хумул гӀафилун». Уьш бу уьш гӀофал берш, дӀатилларш, ойла ца еш берш. Церан шайн бахьана дара иза. Дала царна зулам дина дац. «Ва маллаху бизалламин лил Ӏабид». АллахӀ Дала вайна тавфикъ дала, алхьамдулиллах. АллахӀ Дала тавфикъ тӀехь дахар далар вайна. КхидӀа: «Ва минан наси ман якъулу аманна биллахи ва бил явмил ахир». Назала фил мунафикъин. Хьалха бусулба нах бийци вай диъ аятехь. Цул тӀаьхьа шина аятехь куффарш бийци вай, церан долу хьал дийци вай. ХӀинца АллахӀ Дала дийца доли вайна мунафикъинаш хьал. «Ва назала фил мунафикъин». «Ва минан наси», нахах ву-кх, «ман якъулу», ша олуш верг, «аманна биллахи ва бил явмил ахир». АллахӀах, къематчу дийнах тешаш ду тхо олуш берш бу. Нас, «ва минан наси», нахах бу-кх эли. «Ман якъулу аманна биллахи ва бил явмил ахир ва ма хум бимуъминин». Уьш бац иман диллина боху Дала. Ан-насу, кхузахь ан-нас бохуш, «ва минан наси» бохуш берг, ал-макъсуду бихим ал-мунафикъун. Кхузахь буьйцуш берш мунафикъаш. ХӀунда цара тхо иман диллина ду, эхарт тешаш ду боху, Дала боху: «Ва ма хум бимуъминин», бац уьш иман диллина. Иза мунафикъаш бу уьш. «Ва калиматун нас», хӀинца нас бохуш долу дош, цуьнан аслу хӀун ду? Аслуха унас. Инсанун унас. Ма ду жамӀ дуй? Унасун ду цуьнан жамӀ. Лакин хьузифатил хӀамзату тахфифан. ХӀамза дӀадоккхуш ду, тахфиф. Иза дахалатил ал. МаӀрифат лам цу хьалха тӀебоьлча. Унасун бохучун тӀе ал доьлча, тахфифан хӀамза дӀадоккхуш ду. Олуш дац Ӏарбойн маттахь цкъа а ал-унас. Унас ма дуй, инсан жамӀ дуй. Унас тӀе ал доьлча, ал-унас Ӏарбоша олуш дац. ХӀамза дӀа а доккхий, ан-нас хуьлу цунах. Нас царах хӀунда аьлла, нас бохуш долу дош Ӏарбойн лугӀатан аслан цигахь дуккха акъвалаш ду, царах цхьадерш аьлча. Ли зухурихим, уьш гуччахь массарна вовше гуш тӀеӀитталуш болу дера аьлла боху. Лианнахум, уьш болу дера, минал махлукъати ллати юънасу биха. Вайн гар захирин гуччахь долу дера. БиӀаксил джин. Яъни джинашах, джинаш хӀунда аьлла? Джинаш дакъошка ма ду, бес-бесара ма ду джинаш дуй. Чохь Ӏийраш ду, арахь Ӏийраш, тӀема довлуш дерш ду, гӀайренаш тӀехь Ӏаш дерш ду, Ӏифриташ ду, даккхийнаш ду, кегийнаш ду, тӀема девлла лелаш дерш ду, тхевнаш тӀехь Ӏаш дерш ду, лаьтта бухахь лелаш дерш ду, текхаргаш чохь ду, жӀаьлеш чохь. Бес-бесара ду-кх дуй джинаш. Джинаш билӀакс. Инсанан Ӏакс ма ду джин. Джин хӀунда аьлла? Лиджтинанихим, уьш къайладовла дера, гуччахь доцу дера уьш. Вал инсу, سموا إنسا, адамах инсан бохучу, Ӏарбойн маттахь инс аьлла, لأنهم يؤنسون ويشاهدون. Вовшийн тӀе Ӏитталуш, вовшийн газа хан яьлча сагатлуш, вовшийн ца гича лохуш ду-кх вай. Вовшийн гича тӀе Ӏиттабаларца, гуш хиларца и ду. بالعكس, инс боху ضد الوحشة ду боху цара. Цхьалха висар. Ша висар вахьша ду-кх, дуй? وحشة ша висар. إنس цхьаьнца хилар ду. Иштта ду аьлла цхьаболчара. Масалан, жин бохуш дерг, جنين. جنين хӀунда олу? Ненан кийрахь йолчу хӀуманах гуш йоцу дера. جن اختفاء йолу дера, къайлаха долу дера. جنة вайна хӀинца гина йоцу дера, къайла йолу дера ялсамани. Я дуьнен тӀехь йолчух олу جنة, цо ӀиндагӀ до дера, цу бухахь дерг вайна ца го дера. Иштта مجنون غاب عنه عقله, хьекъал цуьнан дӀадахани дера. Иштта инс боху, иштта ду аьлла цхьаболчара. Вукхара боху, хӀан, أناس, الناس бохуш дерг, цуьнан муштакъа мичара ю аьлчи, أنها مشتقة من النسيان. Цхьаболчара хӀара ражихь дина. Вукхара важа дина, цхьаболчара хӀара ражихь дина. Нисян бохуш ду иза, вицваларх. كقوله تعالى: ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي. Далла ша цунна цхьа Ӏахд йинера Адаме хьалха, فنسي, вицвелира иза. Цунах ду иза. Элчано, Ӏалайхиссалату, оцу къиссата, цуьнан шархь деш хьадисехь дийцина, и хьадис деха ду, цуьнгахь дацлур ду вай, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Адам Далла кхоьллинчу хенахь цуьнан букъ хьадаьккхина зуьйретах, и чӀагӀо оьцучу дийнахь цу синош мукъахь уггар къаьстина цхьаъ гира цуьнан, хӀара мила ву аьлла, и Дауд пайхамар вара, Ӏалайхиссалам, цуьнан хан мел ю, 40 шарахь вехар ву иза, я АллахӀ, сан хенахь 70 шо дӀалохьа цунна бӀешаре ваккха аьлла, шен хенахь цо и дӀаелира, бохуш дийцар ду-кх иза. ТӀаьхьара и хан шен тӀекхаьччу хенахь, Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам, лехан хьан тӀекхаьчна аьлла, Дала малик даийтчи, я АллахӀ, кхин 60 шо ца дисина шен аьлла, ца дисина, ахь Даудана дӀа ма деллера иза. Ца делла ша аьлла, къовсавелира цигахь Адам, ца делла ша. Делла дера, ахь муха ца делла ша аьлла, къовсавелира Адам. فنسي آدم, хӀара ю вайн еза шахӀид. Элчано, Ӏалайхиссалам, оцу хьадисехь элира: فنسي آدم فنسيت أمته. Адаман дицделира, цуьнан умматан дицдо. Вайна дицделла, вайна ца хаьа, вай заманаш ца хаьа, кхин ца хаьа. Иза кхечу агӀор аьлчи, Адам пайхамар вицвелла, цуьнан уммат дицлуш ду. Яъни цуьнан тӀаьхьенаш адамаш дицлуш ду. Цунах хьан аьлла ду иза? Аьлла цхьаболчара, нисян бохучух инсан вицваларх хьадаьккхина ду иза. ШиӀра ю Ӏарбой маттахь, масалан: فإن نسيت عهودا منك سالفة فاغفر فأول ناس أول الناس. فاغفر, Деле гечдар деха хьайна, айхьа йина хьалхалерчу агӀонаш кхочуш ца йича боху шаӀиро. فاغفر, ахь гечдар лаха хьайна, فأول ناس, дуьххьара вицвелларг, أول الناس, нахах хьалхара верг ву. أول ناس، أول الناس. ШиӀрах вай муха кхийда: فاغفر فأول ناس أول الناس. Цхьатера дош долуш санна хуьлу делахь, дуьххьара вицвелларг адамех ву хьуна. Иштта нисянах ду аьлла цхьаболчара, вукхара вайца ма-дийццара аьлла. ومن الناس, нахах ву, боху Дала. من يقول آمنا بالله, Делах тхо тешаш ду, وباليوم الآخر, эхартах тешаш олу цара. وما هم بمؤمنين, боху Дала. Тешаш бац уьш. أي يوم القيامة لأنه آخر الأيام, элира цо, денош тӀаьххьара долу дела аьлла, آخر الأيام. يوم الآخر хӀунда аьлла цунах? И долу дела тӀаьххьара де, денош чекхдер ду цул тӀаьхьа. وما هم بمؤمنين, уьш иман диллина бац, боху Дала. روعي فيه معنى من, من маьӀна тергал дина цуьнгахь, وفي ضمير يقول لفظها, элира цо хӀинца. Нагахь روعي من тергал дина боху ду, ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. بمؤمنين аьлла хӀокхахь жамӀ далар дуй. И жамӀ тергал дина, وما هم بمؤمنين бохучигахь жамӀ ма ду дуй далина. وما هو بمؤمن ца боху. وما هم بمؤمنين. ЖамӀ далдар, جمع المؤمنين бохуш дерг жамӀ дина, مراعاة لمعنى كلمة من. Нагахь лакха хьадиснаг дарий: ومنهم من يقول، ومن الناس من يقول. Оцу ман тергал дина, хӀокхунна жамӀ далий. ومن الناس من يقول. وأفرد الفعل. ФиӀл муфрад далийна, يقول бохуш долу. مراعاة للفظ من. ХӀинца, масала, ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر, нахах ву, муфрад ма ди, يقول аьлча. يقول муфрад далийна, хӀокхунна маьӀна тергал дина. А дӀо тӀехьа وما هم بمؤمنين олуш верг цхьаъ ву, буьйцуш берш, وما هم بمؤمنين, уьш муъмининаш бац, жамӀ ду. ЖамӀ ман тергал дина ду, лафз يقول бохуш дерг, цу чохь дерг, хӀокхахь من يقول олуш верг цхьаъ ву, делахь лууш берш мунафикъинаш бу, вуй? Бах цо. يخادعون الله والذين آمنوا. يخادعون الله, АллахӀ Ӏехаво цара, والذين آمنوا, ийман диллинарш Ӏехабо цара, وما يخدعون إلا أنفسهم, шайн догӀмаш бен ма дац цара Ӏехош дерш, وما يشعرون, шаьш, уьш шаьш-шаьш буй Ӏехалуш берш, ца хаьа-кх царна. وما يشعرون, и хаалуш бац уьш. Юха, وما هم بمؤمنين аьллачул тӀаьхьа, يخادعون الله والذين آمنوا, АллахӀ, бусулба нах Ӏехабо цара, بإظهار خلاف ما أبطنوه, шаьш хьулдинчун бӀостанехьара дерг гучудаккхарца. Яъни шайн кийрахь дерг, цунна наоборот дерг ду цара хьадуьйцуш дерг. Шаьш тешаш бу бах, бац уьш тешаш, масала. Шаьш ша иман диллина ду бах цара, бац уьш иман диллина. إذن بخلاف ما أبطنوه من الكفر، بإظهار خلاف ما أبطنوه من الكفر. Керстаналлах шаьш хьулдина, иман диллина ма бац уьш даг чохь. И шайн даг чохь долчун хилаф дерг хьаолу цара, гучудоккхуш. ليدفعوا عنهم أحكامه الدنيوية, дуьненан хьукманаш шайх дӀахьовзадархьама. Цунний бен олуш дац цара шаьш бусулбанаш бу. وما يخادعون إلا أنفسهم, тафсирехь, وما يخادعون аьлла деана дени. Вай догӀу доьшуш долу риваят Хьафсан тӀехь, وما يخدعون إلا أنفسهم ду. Дуй Къуръан чу вай доьшуш долу Къуръан тӀехь, وما يخدعون إلا أنفسهم ду. Дала хӀокху шен тафсирехь, وما يخادعون إلا أنفسهم. Къирааташ ду иштта, иштта. يخدعون, خادع, خادع, خدع. Разница ма хуьлу цуьнан? ХӀокхахь тӀехвалар хуьлу, خادع, нагахь خدع хуьлу. Иштта, иштта къираат деана. Юха боху, дуьненан хьукманаш шайх дӀатохкарна. Яъни керста уьш балхьарий, цаьрца хӀокху бусулбанчу наха тӀом бийр бара, тӀамах кхоьру уьш. Бусулбанчу наха хӀонс яьккхича, хӀонс кхарна йоькъур яцара, дуьне деза царна. Бусулбанчу наха хӀонс яьккхина хьабаьхкича асхьабаш цара хӀонс хьаеачи, юкъе боху, тхо шу санна бусулбанаш олуш, шайн хӀонсаш хьабан веза цара, йийсар бина зударий хьабан цу юкъе боху, декъа бахка лаьа царна, тӀам тӀехь бовдахь, декъа бахка лаьа царна хӀонсехь, шайца тӀом беш гарбовло ца лаьа царна. مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء. Къуръан чу Дала масал ма даладара. Кхерсташ лелаш бу уьш, я хӀокхарций бац, я царций бац уьш. Яъни кхоччуш бусулба хилла, иман диллина, Дела цхьаъ вина бусулбанчу нахах бац уьш. Керста нах ду тхо аьлла, юьстах бевлла царах дӀакхеташ бац уьш. ИӀтикъадан керста нах бу уьш, муӀамалатан бусулба нах бу уьш, цхьа хӀун ю цо гибридаш цу юкъахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, волуш дуьйна, тахана къемат де даллалц хир болуш. Цара, يخادعون الله والذين آمنوا, АллахӀ Ӏехаво цара бусулба нах а, وما يخادعون إلا أنفسهم, шайн догӀмаш бен дац цара Ӏехош дерш. لأن وبال خداعهم, цара Ӏехабар гӀуллакх доьрза дера, راجع إليهم, шайга юханехьа, шайга юханехьа доьлхуш. فيفتضحون في الدنيا, дуьнен чохь гучу бовлуш. Юха, وما يخادعون إلا أنفسهم аьлча, لأن وبال خداعهم, церан Ӏехабар гӀуллакх доьрза дери, راجع إليهم, шайга юха доьрзуш долу дера. Яъни цара Ӏехош верг мила ву? Шаьш-шаьш бу-кх цара Ӏехош берш. Цаьрга АллахӀ Ӏехалуш ма вац. Шаьш-шаьш Ӏехабо цара. ТӀаккха дуьнен чохь Дала гучу бохуш, فيفتضحون في الدنيا, дуьнен чу гучу бохуш, باطلاع الله نبيه على ما أبطنوه. Цара шайн кийрахь хьулдинчун тӀе элча Ӏоттавалийтарца, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна мунафикъаш Дала билгал боху. Дукхахберш Дала цунна бовзийтина, цхьаберш цунна Дала ца хоуьйтуш бисина. Мунафикъаш. Хьан мунафикъ? Пайхамарна вевзаш ца хилла. Тахана цхьа а да вац хӀокху дуьнен тӀехь стаг, мунафикъ ву аьлла, цуьнан хьукма а дина, цуьнан цхьа кхел йиш йолуш. ХӀунда аьлча мунафикъ цкъаллиг цкъа вовза вайна йиш йоцу. Пайхамарна уьш бевзаш ца хилла, ша берш, цхьаберш Дала бовза безарш бовзийтина цунна. Массарна а ца бевзаш берш Дала, элчано, Ӏалайхиссалам, яздина, 15, цхьана риваятехь 17 вазвина, Абу Хузайфатул Ямани дӀаделла аьлла ду. Дуй? Цундела олуш хилла, цунна элчан къайленаш хьулдинарг аьлла. Яъни элчан къайленаш лелош верг Абу Хузайфа ву, цуьнга бен элчано, Ӏалайхиссалам, бийцина бац уьш. Элчано, Ӏалайхиссалам, ша дӀакхалхале, мунафикъийн цӀераш Абу Хузайфатана йовзийтина. ХӀорш беллачу церан тезета ма гӀо, царна докъа ламаз ма де аьлла. Цуьнан тӀера хьадаьккхина Ӏумар бин Хаттаб, тезетахь и ца хилча дӀавоьдуш хилла. Иштта ца хилла, ца веача Ӏумар дӀавоьдуш хилла ца хаьа шена, шеко яц. Ӏумар Хаттаб цхьана дийнахь ваха а вахана Абу Хузайфате: «Я Аба Хузайфа». Цо тӀаьхьа дерг шена гайтам ма ле эр дац цо, яъни цо гойтур ма дац, и Ӏайли ма ю, и пайхамар цхьаьнга бен йийцина. Цо тӀаьхьа ша ву вац алахь шена. Ӏумарул Хаттаб, радияллаху Ӏанху. Абу Хузайфас аьлла: «СубхьаналлахӀ, я Ӏумар, хьо муха ву тӀехь? Хьо тӀехь хилча, со тӀехь хьалха хила веза. Хьо кху тӀехь хилча, хьо тӀехь мила ца хилийта валар хьо? Я Ӏумар, хьо кху тӀехь вац хьуна, ва ла узакки ахьадан баӀдак. Хьол тӀехь цхьанне ден дика стаг ву аьлла, цхьаллиг цхьанна тазкия йийр яц ша цкъа а, ахь и бахахь». Яъни Ӏумар кхоьруш ву нифакъах. Тахана стаг мунафикъ уггар чӀогӀа, суна генахь ду иза, догӀу мунафикъ хӀара ву, и ву бохуш, нахана дуьйцуш верг, иза уггар кхераме верг ву. ХӀунда аьлча Ӏумар Хаттаб кхийрина ву нифакъах, муьлхха стаг кхера везаш ву, ларвала везаш ву. 70 сахьаби гина шена аьлла цхьана сахьабичо, аьлча табиӀинчо. 70 сахьаби гина шена, хӀора а воьлхуш бен гина вацара шена, мунафикъаллах кхоьруш ша ма вац те бохуш шена сагатдеш. 70 шена гина волу сахьаби, ша верриге а 70-на мунафикъаллах кхоьруш вара аьлла. Тахана стаг ша шех цхьа а хьакхалуш дац, хӀума хаьа, со воций догӀуриг ву, хӀара ву бохуш, нахана и нифакъ даржош верг, мунафикъ хӀара ву, и ву бохуш, къамел шен маттехула даржо дукха марзвелларг, и цуьнан гӀуллакх кхераме ду, тешаме дац. Аль-Ӏиязу биллахӀ, Дала лардойла вай мунафикъаллах. Юха цигахь цара, «يخادعون الله والذين آمنوا», ийман диллинарш Дела Ӏехаво цара аьлла Дала. Цигахь лууш дерг АллахӀ цара муха Ӏехаво? Уьш кхоллале дийна, уьш муьлш бу хууш ву. АллахӀ Ӏехош ма вац иза. Цигахь лууш дерг пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏехор ду. مخادعة المنافقين لله سبحانه وتعالى هي مخادعة رسوله صلى الله عليه وسلم. Шен элча Ӏехор боху лууш ду боху цигахь. И муха ду боху? لقوله تعالى: «من يطع الرسول فقد أطاع الله». Элчан муьтӀахь хилларг АллахӀан муьтӀахь хуьлуш ву. Элча Ӏехийнарг Дела Ӏехош ву. Яъни, АллахӀ Ӏехош боху ду, элча Ӏехо гӀерташ бу уьш шайн. АллахӀан муьтӀахь хилларг Далла муьтӀахь хилларг ма ву. АллахӀан муьтӀахь аьлча, элчан муьтӀахь хилларг Далла муьтӀахь хуьлуш ву, элчан Ӏеса хилларг Далла Ӏеса хуьлуш ву. Иза элча Ӏехийнарг Дела Ӏехош ву шен дагахь. يخادعون الله والذين آمنوا. АллахӀ, ийман диллинарш, яъни Мухьаммад Ӏехо гӀерташ бу уьш. Делахь Дала гучу боху уьш цунна. ХӀара ву мунафикъ, хӀара ву мунафикъ, иза Дала гучу баьхна цунна уьш. Цара Ӏехош дерг шайн дегӀ бен дац, шаьш-шаьш бу цара Ӏехош берш. ХӀунда аьлча цара шайн дегнаш чохь Дела харц варх ийман цара ца дилларх, цунах цхьа а асар ца хуьлу арахьара нахана, я бусулбачу нахана, я элчана, Ӏалайхиссалам. Цо еш цхьа а асар ма яц, шайна хала ду-кх царна. Шайна вон ду-кх царна. Дала Ӏазап лур ду-кх царна, шаьш динарг бахьана долуш. في قلوبهم مرض. Яъни хӀокхахь, мича кхечира вай? وما يشعرون ду, хӀа. وما يشعرون, хууш бац уьш. Хаалуш бац уьш шаьш. Шаьш-шаьш Ӏехабо, и ца хаьа царна, боху Дала. يعلمون, хууш бац уьш, وما يشعرون وما يعلمون боху ду. يعلمون, хууш бу уьш. Аьлла, иштта даьккхича нийса хир дац вай. Должен тӀе хьадалор ду Ӏатф. وما يشعرون, хууш бац уьш, وما يعلمون. Ца хаьа царна, أن خداعهم لأنفسهم, шаьш шайн догӀмаш шаьш Ӏехийна ца хаьа царна. والمخادعة هنا من واحد. Аьлла декъа хӀинца дена, كعاقبت اللص. Кхузахь Ӏехавар цхьаьнгара ду, كعاقبت اللص аьлча, عاقب. Вазн лелийча, масала, ХадаӀа аьлча, муха хуьлу Ӏарбойн лугӀатехь, Ӏилмул иштикъакъ, фаӀала баб. Дехьа-сехьа хила дийш ду кхин дуй? ХадаӀа аьлча ас хьо, ахь со Ӏехош, вовшийн Ӏехор ду. ХадаӀа, мухадаӀатун. Иза дуй? Ши агӀо, ши тӀарф еза цигахь. ЛугӀатехь фаӀала баб, дехьа-сехьа дуьхь-дуьхьал деш долу хӀума ду дуй? Къатала, бадала, Ӏахада, изан хадаӀа дехьа-сехьа Ӏехош. Яъни хӀокхара Дела шаьш Ӏехо моьттуш, Дала хӀорш Ӏехийна. ХӀокхахь Суютис хӀун боху? والمخادعة هنا من واحد. Ши тӀарф яц кхузахь. Кхузахь Ӏехор цхьана агӀор ду. Яъни, дехьа мунафикъинаш, бусулба нах элча Ӏехош, бусулба нах хӀорш Ӏехош. Дехьа-сехьа нету. Бусулба нах бац цхьа Ӏехош, хӀорш бу шаьш Ӏехабелла. Цхьа агӀо ю боху Суютичо. Делахь кхидолу тафсирашкахь цара дехьа-сехьа ший тергал дина. ХӀокхара бусулба нах элча Ӏехо боху, Дала мукъ лахь шаьш Ӏехабалийтина, Ӏехабелларш шаьш бу уьш, дуьхьал даьлла цара. ХӀокху нас, كعاقبت اللص санна ду и боху Суютис. Изан عاقبت اللص бохург ши тӀарф ма яц цигахь. عاقبت اللص, жоьлканна Ӏазап дели ас, яъни жоьлкан йитти ас боху ас. Цигахь дуьхьал дина хӀума ма дац. Ӏикъаб луссан ма хилла, жуьлкан, хӀумаш лечкъош волчун. Талорхочун ас йитчи, суна дуьхьал цо дина хӀума ма дац. عاقبت اللص, ас наказать ве, йиттина ас хӀокхунна. Дуьхьал тоьхна хӀума яц цо. И санна ду, боху Суютичо. ХӀокхахь йолу хидаӀ, мухадаӀа бохуш долу маьӀна ца лелийна цо. МуфаӀала баб ца лелийна цо боху ду. Делахь а цхьаболчара, иштта дац боху. Дехьара-сехьара иштта леринаш бу. نعم. والمخادعة هنا من واحد бохург, Суютичо раджихь динарг, и къовсуш иштта аьлла цунна ма хаьа тафсиршкахь дуй. Делахь цунна гергахь, يرجح أن المخادعة هنا ليست مفاعلة баб дац кхузахь лелийнарг боху цо. Яъни عاقبت اللص санна ду боху. تقتضي خداعا من جانبين. Шина агӀо худаа йолуш дац и, хӀокхунна гергахь, Суютис. Таржихь йинарг, цо раджихь динарг, дехьа агӀо ду. Цхьана агӀо бен худаа хилла яц боху цо. كقولك عاقبت اللص, жоьлканна ас йиттира аьлча санна. فهل المعاقبة هنا من طرفين؟ يعني عاقبت اللص، هناك يعني عقاب من طرفين أو من طرف واحد؟ من طرف واحد. Цхьамма бен ма дац Ӏазап дина. عاقبت اللص. Иштта ду боху Суютис. Юха, وذكر الله فيها تحسين. Дела хьахор цуьнгахь хаза дарна ду боху. Яъни, يخادعون الله والذين آمنوا. Дела Ӏехаво цара, бусулба нах Ӏехабо цара, Дала хаза деш хьадалийна боху. ХӀа-хӀа. Вай муха эр дара? Дела Ӏехаво кхара. Дела Ӏехабеш ма ца баьхна бай. Масалан, тахьсинул калам хилча, вай цхьаьнга къамел деш ву. Цхьа къайлаха хӀума лелош хилча, ахь боху цуьнга, масалан. Дела Ӏехош ву хьо. Дела Ӏехош ву, тешна ма вац хьо цо. Цо Дела Ӏехош воций ма хаьа хьуна. Вай цуьнга хӀун боху? Танбихь ю-кх иза. ХӀа, Дела Ӏехош ву хьо. Тахьсин ю цуьнга, масала. Дела Ӏехош ву хьо. Вац Дела. Дела цуьнга Ӏехалур ма ваций. Иштта хаза деш хьадалийна. يخادعون الله والذين آمنوا, Дела бусулба нах Ӏехабо цара. Дела ма Ӏехалуш ма ваций. Тахьсинул каламан далийна боху. وفي قراءة وما يخدعون аьлла деана боху. ХӀара вай риваят Хьафс къираат ду, вай Къуръан доьшуш. Оцу тӀехь хьаьжча Къуръан чохь вай доьшучунца, وما يخدعون, Ӏади риваят Хьафсанца. ХӀокхо шен тафсирехь وما يخادعون إلا أنفسهم далийна кхечу къираатца. Нагахь вай доьшучу къираат وما يخدعون إلا أنفسهم. Шайн догӀмаш бан Ӏехош бац уьш. Юха вай цхьа главный правило ю хӀокху Джалалайн дешарехь вайна хаа езаш, хӀокху хьаьнца, وفي قراءة аьлча, хьаяьлла еза вай иза. ХӀокхо боху кхузахь, وفي قراءة وما يخدعون аьлла деана, боху Джалалас, Джалалуддин Суютис. Джалалуддин Махьаллис олу иза, وفي قراءة, къираатехь хьадеана. Изан шина Джалалайнца, Суюти Махьалличо, яъни хӀокху Джалалайн тафсир чохь, миччахьа меттехь вайна وفي قراءة аьлла дош гахь, хаа дезаш ду мутаӀеллиман, وفي قراءة бохуш долу лафз цо далийчи, цигахь лууш дерг ворхӀ къираатах цхьаъ дуй. Мутаватир долуш долу къираатах цхьаъ дуй, وفي قراءة дош цо лелийчахь. Иза мухӀим ду, дӀаяздан мегар ду. Нагахь санна Джалалайн чохь وفي قراءة аьлла дош вайна хьадагӀахь, вайна хаа деза, цигахь лууш дерг ворхӀ къираат ду я 10 къираат ду. Шаз дац, шаз къираат дац цигахь лууш дерг. Бух болуш долу къирааташах цхьаъ дуй хаа дезаш ду. وفي قراءة аьлла вайна хьадагӀахь, Джалалайн чохь. Нагахь санна цаьршимма وقرئ аьлла далийкх, цхьайолу меттигашкахь догӀу Жалли чохь. وقرئ, иштта дешна олий. И къираат ма ю иза. Цуьнгахьа мутаӀеллиман Джалалайн доьшучун хаа дезаш долчу терминологех цхьаъ ду иза. وفي قراءة وقرئ. И ши дош цара муха лелийна? وفي قراءة цаьршимма бахахь, бух болуш йолу, мутаватир йолуш йолу къираатах къираат ду иза, وقرئ дешна ду иштта аьлла къираат цо меттехьа, лафз قرئ цо далийчахь, قراءة شاذة. Лелош доьшуш долуш долу, ламазехь вайн деша мегаш доцуш долу шаз къираатах къираат ду. وقرئ аьлла цо далийчахь. Юха في قلوبهم مرض. في قلوبهم مرض. Церан дегнаш чохь цамгар ю боху Дала. أي شك, шеко ю церан дегнаш чохь. ونفاق, шалхо ю церан дегнаш чохь. فهو يمرض قلوبهم, церан дегнаш цомгуш деш ю и цамгар, ويضعفها, гӀелво цо и цамгаро дегнаш чохь. في قلوبهم شك ونفاق. Марад ю-кх церан даг чохь. Шак, нифакъ. Доккха Ӏазап ду и шеко дуй. Адамна цхьана хӀуманах ша шек ваьлча, доккха Ӏазап ду-кх иза. И ду ца хууш, дац ца хууш. И хӀун ду ца хууш, оцу стага хьево и, цомгуш во цо иза. Яъни иза ду царна хуьлуш дерг. И ма ца дуьллу царна, и бакъ дуй хаьа царна. Юхабевлла уьш. Шеконехь бу уьш, хила там бара и бакъ бохуш. Там бара и бакъ хила вай къематдийнахь гӀовттадан бах цуьнан даго. Там бара къематдийнахь ша жоьжахати чу ваха. ТӀаккха дика хӀумаш дан гӀерта. СагӀанаш ло цо, кхин хӀумаш ло цо, дика стаг гойту цо ша, дӀа ца йоьду цуьнан гена. Юха-юха вогӀу шена хьалхара хьол де. في قلوبهم شك. Шен шакко йолу дери, дика хӀумаш дало цунна наггахь. ХӀунда? А вдруг бакъ хилахь? ХӀа? Къематдийнахь хьалагӀатта хӀун дийр ду? Елла хӀума йоцуш, дина ламаз доцуш, а дан деза, а вдруг. Хила мега бакъ. А, ца бах цо бусулбачу наха санна. Бакъ ду иза, суна хир ду и ца дахь Ӏазап. Тешна. Шеко дӀа а яьлла, цхьа а хӀума доцуш. ЦӀенна оцу динах тасавелларг мунафикъ. Мунафикъ хӀунда аьлла? Мунафикъ аслан ша, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, валлалц, ислам дин тӀедаллалц, бусулба нах хӀижрат дина Мадинате бахалц, цӀаллиг воцу Ӏарбоша мунафикъ бохуш долу дош лелийна дац. Зул важхӀайн хилла, ши юьхь йолу тӀе. Иштта, иштта. Мунафикъ ца лелийна. Мадинате Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀижрат дина дӀаваханчу хенахь эццахь хилла зухурун нифакъ. ХӀунда? Маккахь волчу хенахь нифакъ стенна оьшуш ду? Цигахь мухӀле ша бусулба верг цхьаьна къайлавахана Ӏаш ма хилли, гучу ца вала гӀерташ. А хӀара мунафикъ, наоборот, къайлавахана ма вац, бусулба гучу а даьккхина, динахь хьулдинарг ву иза. А бусулба стаг Маккахь волчу хенахь бакъо йолуш ма хилли, Ӏаббас санна, Элчан, Ӏалайхиссалам, деваша. Бусулба волуш ша вуй ца хоуьйтуш хилла, цигахь дуккха хьайни, цхьаболу бусулба нах а. Иза билгӀакс, дукха и дуй, бусулба стаг бакъо яра, ша бусулба ву ца бохуш, Ӏа бакъо еллера цуьнан, цхьа мур шена беача, цхьа хало еача. А мунафикъ, наоборот, ша бусулбанал хьулдина Ӏаш ма вац, керстанал хьулдина, бусулбанал гучудаьккхинера цо. ХӀунда? Маккахь оьшуш хӀунда яцара? Маккахь ша верг вац аьлла къайлаваха гӀерташ, бацара уьш къайла бахана царах кхоьруш лелаш, уьш гучу а бевлла, Ӏазап а луш цаьрца тасабелла бохкуш бара, кхин цара ца бича хӀижрат дина Мадинатара дӀабахара уьш. Иза цхьаберш бара-кх, хьулдина бара и шайн бусулбанал ийман хьулдина ма бара уьш. Цуьнгахь баьккхине бехк бац цара хьулдинера. Аьтту ца хуьлу, кхин хӀума ца хуьлу шен цхьа хӀуманна. Бусулба волуш хьулдина Ӏийра иза. Гучу а ца доккху шен бусулба. Амма мунафикъ, цигахь уже Маккахь волуш мунафикъ хила оьшуш дац, хӀунда бусулбанаш гучу а даьккхина, ша вукхарца керста волуш, ша шена еттийта, шега зуда ца яуьйтуш, шеца мах ца беш, шена даим ганет вайта. Цунна хӀума оьшуш ма дацара и мунафикъ цигахь Маккахь. Мадинате элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьавеанчу хенахь, цигахь бухахь болуш берш, пачхьалкх йилла гӀерташ, паччахь ваха гӀерташ, эла ваха гӀерташ, шайн чӀагӀбелла бохкучарна пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьавеана, авторитет чу охьайигира. Яъни, ша гӀо ладугӀуш, вукхара ладугӀуш стаг вац. Иза къовсабала беза, хьаха ю церан. Шаьш керстанаш бу аьлла гучудаккхахь тӀом болалур бу. И ца болабалийта, барт беш ма бу уьш, даим мунафикъ барт беш ма ву. Цуьнгахь хаьттича даим мунафикъ барт беш ву. Массо а хенашкахь, муьлххачу замангахь, Ӏасрангахь мунафикъ стаг ахь аьлча, хӀара вониг ма де аьлча. بل نحن مصلحون, тхо диканаш деш, барт беш ма ду тхо. Цуьнгайна барт беш беш бара уьш. Яъни, тӀом ца бан, йийсар ца байта, кхий ца дайта, ахькамашкахь. Царна хаа ма хаьа, ла илаха иллаллах аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀом ца бойша веза. Ла илаха иллаллах аьлча, церан цӀиш паргӀатдевлла, церан сиш паргӀатдевлла, церан даьхнаш паргӀатдевлла. Амма бихилаф, шен керстаналла шен даг чохь доллушехь, и Дала шен гучуваьккхинчехь, цкъаллиг вара, цкъа цхьа а оцу пайхамар, Ӏалайхиссалам, мунафикъ вийний? Ца вийна. Цхьа а мунафикъ вийна вац пайхамар. АллахӀ Дала шега омра дина нахаца тӀом бан, цара ла илаха иллаллах аьлла, Дела цхьаъ варе уьш бахккалц, ламаз дарца, марха кхабарца, хьаьж, закат цара дӀадаллалц, цара и хӀума кхочушдинчул тӀаьхьа, عصم مني دماؤهم. Соьх лардина церан цӀиш. Яъни, кӀелхьарбевлла уьш. Иза мунафикъо закат лур ма ду, ламаз дийр ма ду, хьаьж дийр ма ду, гайтархьама долу бусулбанийн хӀуманаш лелор ма ду иза. Гайтархьама долуш долу хӀума лелош ву иза. Мунафикъ. ХӀунда аьлла тӀаккха цунах? Дала мунафикъаш бу уьш ма боху. И мунафикъаш, пайхамар, Ӏалайхиссалам, асхьабаш, пайхамар, Ӏалайхиссалам, асхьабаша кхечара мунафикъ аьлла тӀаккха дӀадоладелла. ХӀинца Мадинатехь гучубевлла уьш, дуьххьара мунафикъаш. Изан мунафикъ бохург хӀун ду? من أصل النفق. Нафкъ. Кхузахь вай цхьацца дӀасадоьлхуш, нафкъ олу, нафкъ ю, туннель. Нафкъ догӀу вай. Нафкъ туннель ю, шуьг долу меттиг ю. Оьпан куц ду и далийна. لأن له نفق. Цуьнан шиъ араволуш бен бу оьпан. ХӀокхуш чу йоьду иза. Хьуна моьтту и чу яхана шен чохь Ӏаш ю, догуш ара а ваьлла дӀа а йоьду иза. ХӀокхуш а ара йолу, эццахь а ара йолу. Тахана хӀокхахь гур ву хьуна, бусалба динахь цхьанна оьпа. Мукъадехкий ма дуй уьш, мунафикъаш, крисанаш. ХӀокхуш хьала а болий, дахка хӀокху Ӏуьргахула. Догучаьрца ву и цо керста нах цхьанна. Юха хьанна-м керста ма хилла аьлча, дера вац кхала, хӀокху Ӏуьргахула хьала а ваьлла, хӀокху юкъахь ву иза. Хьунах? ХӀокхахь ву иза, эццахь ву иза. له نفق. Шиъ араволу меттиг ю-кх цуьнан. И? Туннель ю-кх цуьнан. Оьпа ма ю. ХӀокхуш чу йоьду, эццахь ара хьехаво цо. Яъни хьуна ца хаьа билггал. Догахь верг ву, хӀокху Ӏуьргахула чу яхча, хӀинца-хӀинцара ара йолу бохуш, ша дан эцна, шен нер шалаг ца яйта лаьтташ ву, масала. Важа бохуш ара яьлла ма яхна. Хьуна хьайн мостагӀа ву бохуш Ӏаш ву, вукхара ву иза. Догахь кхин цхьаъ вара мостагӀа хеташ Ӏаш. ХӀара дӀавижинчу хьуна хӀокхуш хьала яьлла дӀаяхна. Яъни, Дала Къуръан чу гӀу мунафикъаш куц муха далийна? مذبذبين بين ذلك. Цу юкъахь кхерсташ бу уьш. لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء. ХӀокхаьрций бац уьш, я вукхаьрций бац уьш. Яъни, хӀокхаьрций бац уьш бусулба а хилла, ийман диллина, даг чохь массо а Ӏамалца, Ӏибадатца теша а тешна, хӀокхаьрций бац уьш. Керста нахаца бу уьш иӀтикъадан Ӏамалш цара лелориг ца лело, бусулба куьцаш лелош, иштта бац. ХӀорш бац, уьш бац уьш. Цу юкъахь бу уьш. مذبذبين بين ذلك. لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء. ХӀокхаьрций бац уьш, я эцаьрций бац уьш. Цу юкъахь кхерсташ беш бу уьш. Цундела мунафикъ أصلا من نفق. Нафкъах хьаэцна ду иза. Вай хӀокхуш дӀатоьхнача нафкъ йолчу вахьа вуссо олий вай? Нафкъ хӀун ю? Туннель ю иза. ХӀокхуш чу ве догуш ара а волу, шиъ выход ю цуьнан. Зул важхайн ву иза хьалха. Ши юьхь ма ю цуьнан. Яъни, ши юьхь мичара яьлла цуьнан? Цхьаъ бен хуьлуш ма яц юьхь. Двуликий Янусаш ма бац. Яъни, бохург хӀун ду? ХӀокхунна тӀе а вуьду, йогӀунга цхьаъ дуьйцу, догӀунга тӀе вуьду. Вообще, цуьнан нуьцу баста дерг дуьйцу. Иза нафкъ ю цуьнан, хӀокхуш чу ве догуш ара а волу. والعياذ بالله. Дала вай цунах лардойла. في قلوبهم مرض، شك ونفاق. шеко, мунафикъал ю церан дег чохь. وهو يمرض قلوبهم, церан дегнаш цамгар еш ду, يضعفها, уьш гӀелдеш, فزادهم الله مرضا, Дала шайн цамгарехь сов боху уьш, بما أنزله من القرآن لكفرهم به, цара дина долуш долу керстанал бахьана долуш, яъни, بما أنزله من القرآن, Дала Къуръан чохь доссад а, لكفرهم به, церан керстанал, церан дег чохь дерг Дала гучу даьккхина. Цамгар сов яьккхи церан. О, гучу долуш ма лаьтта вайна бохуш. Шак ю дӀайолуш, пайхамар, Ӏалайхиссалам, уьш бовзуьйту, оцу шеконах хӀаллакбеш бу уьш. Цамгар кхин сов йолу царна. ولهم عذاب أليم, лазме, أي مؤلم, лазош долу Ӏазап хир ду царна. بما كانوا يكذبون, цара харцдар бахьана долуш. ХӀинца хӀокхахь, بما كانوا يكذبون аьлла далий, Суютис хӀокху шен Жалалайн тафсирехь. بالتشديد, ташдид царна къираат ю иштта. يكذبون. Вай дуьйцуш долу Хьафс тӀехь بما كانوا يكذبون хила дезаш ду. Дуй? Къуръан чохь вай дуьйцуш долчун тӀехь муха ду? بما كانوا يكذبون ду. ХӀокхо шен кхузахь يكذبون. Изан يكذبون, يكذبون. МаьӀнангахь цхьа жимма баш долу долий? Муха? ХӀинца ша а далийначуьнца боцу. بما كانوا يكذبون بالتشديد аьлчи, цара харц дар бахьана долуш, харц вар бахьана долуш. ХӀу? نبي الله, Делан элча харц вар бахьана долуш. وبالتخفيف аьлча, يكذبون аьлла вай аьлча, тӀаккха хӀу хуьлу цуьнан маьӀна? Харц дар бахьана долуш, харц лер бахьана долуш, في قولهم, шайн дашехь, آمنا аьлла долуш. Оха иман дуьллу бохуш долу шайн дашехь. يكذبون аьлча, буьтуш верг ву, يكذب аьлла харц веш верг ву. إذن بما كانوا يكذبون аьлла ташдидаца вай алахь боху Суютис. Цуьнан маьӀна хӀу хуьлу? يكذبون نبي الله, Делан элча цара харц вар бахьана долуш хир ду царна Ӏазап. Вукху риваятца вай даьхча тахфиф йичи, بما كانوا يكذبون, шаьш харц лер бахьана долуш, шайн дашца آمنا, оха иман дуьллу бохуш ду. И дош аьлла, харц лер бахьана долуш, цуьнца хир ду царна Ӏазап. ولهم عذاب أليم مؤلم хир ду царна. Лазаме хир долу Ӏазап. Юха, وإذا قيل لهم, ахь цаьрга аьлча, أي لهؤلاء, мунафикъаш, ахь аьлча, لا تفسدوا في الأرض, бохамаш ма байша хӀокху лаьттахь, بالكفر, керстанал дарца, والتعويق عن الإيمان, ийманах бух беттарца. قالوا, цара хӀу олу тӀаккха? Бохамаш ма байша, хӀай, аша аьлча, إنما نحن مصلحون. Тхо барт беш ма ду. Тхуна барт беза, оха барт беш бу боху цара. ХӀара, وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض بداية نهيهم عن المنكر. Цаьрга дина долу дуьххьара вон долчух нахьи ду иза. Цул тӀаьхьа омра дина цаьрга дика хӀума дарца. وإذا قيل لهم آمنوا аьлла, иман дилла аьлла. Амма хӀокхахь لا تفسدوا في الأرض аьлча, нахана юкъахь питанаш дарзадар, тӀаккха нехан хӀума хьаяккхар, нахана ницкъ бар, боьха дерг даржадар царна юккъахь, цӀеначу юьхь царна. Яъни ша диканиг гойтуш, вахахий нахана хьалха ша диканиг гойтуш, ша лелош долу хӀуманна. Амма цо бухахь деш мел дерг боьханиг долуш. Ахь цуьнга аьлча, لا تفسدوا في الأرض, лаьтта тӀехь бохам беш ву хьо, хӀара хӀума ма леладе аьлча, цара хӀун олу? قالوا إنما نحن مصلحون. Тхо барт беш ма ду. Маслахьате ма ду яра, оха деш дерг дика ма ду, боху цо. Изан шаьш деш дерг дика ду боху цо. إفساد المنافقين, цуьнгахь дерг хӀун ду? Дала кхечу аятехь, сурат хӀокху Бакъарат чохь, 205-гӀа аятехь хьадалийна. وإذا تولى, и дӀавахчахь, мунафикъ ву кхузахь вуьйцуш. سعى في الأرض ليفسد فيها. Хьо дуьнен тӀехь бохамаш бан воьду, цкъа тӀе а вахана, бусалба нах дика цкъа мел хӀума дуьйцу, юха дӀа а воьду, боху тхо, дӀа а воьду. سعى, волла, في الأرض, лаьттахь боху Дала, ليفسد فيها, цуьнгахь бохамаш беш, питанаш даржош. ويهلك الحرث والنسل. Нехан ялтанаш дагош, нахана ницкъ беш, нехан хӀаллакдеш, ялта рицкъ хӀаллакдеш. والله لا يحب الفساد. Бохамаш ша безаш вац боху Дала. ТӀехволуш волу стаг, нахана зе деш болу нах шена ца беза боху Дала. Цигахьа бусулчу нехан къайленаш дӀаюьйцуш цаьрга, бусулчу нехан церан цӀиш тӀехьабовлий, керста нахал хьалха лелаш бусулчу нахана ницкъ беш, эцу хӀуманца лела уьш, ахь цаьрга аьлча, шу бусулбанаш ма ду. لا تفسدوا في الأرض. قالوا, цара хӀун олу тӀаккха? إنما نحن مصلحون. Тхо барт беш ма ду. Тхо дика хӀума деш ма ду аьлла. Ма де вониг аьлча, хӀан-хӀа, тхо вониг деш дац, тхо барт беш ду боху. Цара и хӀунда боху барт беш, барт хӀунда тарбелла цара? Шайн бохам бартах тарбелла цара. Бохам ма буй аслан ша беш верг. Тахана муьлхха стаг ахь хьаваьккхича, вон некъ лелош верг, жуьлка верг, кхин верг, хӀора стаг шен бакъдерг ду. Ахь иштта бакъдерг юхадиллича ма, правда зависит от точки зрения. Ткъа иштта ма хир дарий, бакъдерг дарий? Жуьлка, ахь хийца ваьккхича, шен кодексе ваьккхича, туьрма чохь волуш волу пахан, цуьнан шен бакъонаш ма ю. ТӀе дӀавер вац иза. Цуьнан шен правилаш ю, и бакъ ву ша дуьйцучуьнга. Важа араваьлча, цхьана гӀант тӀе а хиъна, нахана кхел еш Ӏаш волу милцо, иза ма ву бакъ шега хаьттича. Цуьнан дукха бакъонаш ма ю, хӀунда аьлча цо некъа тӀехь нахе нарушени ца йо, дика хӀумаш ма дуй цо Ӏаш хӀорта. Оцу шен долчу долу дика хӀуманаш царна ша дерг бакъ ду моьттина цуьнан. Массо а бакъдерг ма дац иза, цуьнгахь кхечуьнгахь цхьадолу харц ду, цхьадерг бакъ ду, уьш бес-бесар ду. Делахь ахь фасад ма яржае аьлча, и вогӀу, и шен фасад диканиг ю моьттуш. ХӀан-хӀа, тхо дика деш ду олий. И хӀун ду? Шайн дегнаш чохь цамгар йолу дера, адамашна дегнаш цамгар кхаьчча, мунафикъинаш и санна болчарна вон дерг диканах тарло царна. Вон дерг дикане тарло царна. ХӀунда Дала Къуръан чохь, сурат Фатир чохь ца аьлла: أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا. أفمن زين له سوء عمله, ша еш йолу вон Ӏамал ма ю иза стаго. Адамо еш йолу вон Ӏамал цунна хазийчахь, فرآه حسنا, дика хета цунна. Вон ца хета иза. Ахь ма де зинаш аьлча, ша ма вац нехан зудчуьнца лелош аьлла, магор ду цо шена. Ой, иза ма ю и лууш, эр ду цо. Я ша цунна сом ма делла, и реза йина ша, ша цхьанне тӀехваьлла ма вац, эр ду цо. Я цунна маслахьате ма ду иза, эр ду цо. Ма бе бохамаш, хьан тӀе тӀех ма вала аьлча, хӀан-хӀа, цуьнца ша бакъ ву бах цо. Ша оцу зудчуьнга хьожуш ву, йисина Ӏаш ю иза, или майрачо цӀа яийтина ю иза. Цуьнан гӀуллакхе хьожуш ша дийриг гӀуллакх дац боху. Хийла стаг шуна шайна хезар ву-кх и олуш. ولا تفسدوا في الأرض. قالوا إنما نحن مصلحون. Тхо дика гӀуллакх деш ду. ХӀунда ша вон мел деш дерг дика тарделла цунна. Ша вон деш дерг дика тарделла цунна. Но хӀора стагана дика моьттуш дерг дика дац иза. ХӀоранна дика ду моьттуш долу хӀума дика ма дац. Дала цунна масал ца далийна: عسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Шуна вон хила герга ду. Шуна дика ду моьттуш хир ду иза. Делахь шуна вон хила герга ду иза. وعسى أن تكرهوا شيئا. Шуна цхьа хӀума вон ду моьттуш, дика дац моьттуш хир ду шайна. وهو خير لكم. И шуна дика долуш. Иза хӀора хьуна дика хеташ дерг дика дац, хӀора хьуна вон хеташ дерг вон дац. Иза بالنسبة للدين дустуш ду бусулбанаш нах. Динца дустуш ду. Адамашца дин дустуш дан дац. Самый коьрта бусулба стагана правило ю. Цкъаллиг ву цкъа дин адамашца дустуш дац, адам динца дустуш ду. Цкъаллиг цкъа адамах мерг хуьлуш яц динан пайхамарш боцуш. ХӀунда аьлча дин цаьргахула хьадеана дера, оцу пайхамарца дин дустур ду, цо хьааьлларг дин хир ду. И пайхамар, Ӏалайхиссалам, сахьабаш дӀабевллачул тӀаьхьа, цхьанне стаг аьлла долуш долу, и мел воккха Ӏелам стаг хилар, и мел дика стаг хилар, дин чуьра доцуш цо шен раъюнца аьлча хьаэца йиш ю, юхадоха йиш ю. Хьаэца йиш ю, ца эца йиш ю. Дин адамаца дустуш дац, адам динца дустуш ду. Цундела бусулбанаш нехан мерг хӀун ю, дин чу хьаьжна, цуьнца хьажар ду иза. Бакъ ду те и деш дерг, я бохам бу иза, я нийса доцург ду иза. Иза кхо ма бо. لا تفسدوا في الأرض بل, цара хӀун боху? قالوا إنما نحن مصلحون. Тхо барт беш деш ду боху. Царна барт хӀунда тарбелла фасадах? Дала хьадалийна кхин: أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا. Цунна дика го-кх иза. Ша вон деш долу хӀума, цунна дика го-кх и, шен даг чу йолу цамгар бахьана долуш. عياذا بالله. Юха кхечу меттехь сурат Кахф чохь ма аьлла Дала: وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Сурат Кахф чохь ца боху: وهم, уьш бу, يحسبون, лоруш, أنهم يحسنون صنعا, шаьш деш долу хӀума чӀогӀа дика ду моьттуш бу уьш. Моьттуш бу уьш. Царна хета и дика. Царна и маца моьттина, и дегнаш дӀалаьцначул тӀаьхьа. Шеконашца. فزادهم الله مرضا. Дала цамгарехь совбаьхна уьш. Юха Дала хьан боху тӀаккха? «إنما نحن مصلحون» аьлча, «وليس ما نحن عليه», оха беш долу хӀума дац, «بفساد», бохам. Оха беш берг бохам бац боху цара. АллахӀ Дала боху тӀаккха, قال الله تعالى ردا عليهم. Царна дуьхьал доккхуш боху, дуьхьал тухуш Дала. ألا للتنبيه дора кхузахь. Само е боху санна. إنهم هم المفسدون. Уьш бу-кх бохам беш берш. Изан, хӀокхул хьалха вай цу дийцира. هم المفلحون. Бусулба нах. Декъалалла шайга цаьрца йолуш санна. أولئك هم المفلحون. أولئك المفلحون ца олуш Дала бусулба нехан куц дуьйцучу хенахь, أولئك, уьш бу уьш, هم المفلحون, яъни и фалахь, декъала хилар ерриг царах хьаьрчина йолуш санна. Ерриг Дала. أولئك هم المفلحون. Уьш бу уьш декъала. Амма хӀокхахь Дала хӀун боху тӀаккха? Цара оха деш дерг вон ма дац, аьлла цара аьлча, Дала радди царна: «ألا إنهم هم المفسدون». Яъни фасад царгахь бан яа йоцуш санна. Юха а Дала. ХӀун ду? Хьасранца далийкх Дала: «إنهم هم المفسدون». Яъни мунафикъаш уьш бай, яъни фасад, мел йолу фасад царгара бай, хьаяьлла йоцуш санна, и царах мултасикъ, тасъелла йикх Дала йина. Церан жижиг даьӀахк цӀий санна царах хӀоьттина, церан сифатах сифат дика и Дала. «ألا إنهم المفسدون», боху цо цигахь? Ца боху. «ألا إنهم هم المفسدون». هم المفسدون. Церан сифат ди цо. «ولكن لا يشعرون». Хаалуш бац. Хаа ца ло царна. «بذلك», и шаьш беш болу болх. «وإذا قيل لهم», ахь цаьрга аьлча: «آمنوا كما آمن الناس», наха санна иман диллийша. ХӀара уже хьехам бу. Хьалха нахью дира вай. «لا تفسدوا في الأرض», лаьттахь бохам ма бе. ХӀунда? Пайданал хьалха даккха дезаш ма ду иза. Яъни, دفع الضر قبل جلب المنافع. Бусулба дин коьрта уггар йоккха правило ю иза. Пайда хьаэцале хьалха зе юхатоха дезаш ду. Вай цхьа хӀума дича, вай цхьа болх болийча, вайн пайда хир болуш бу. Делахь цунах зе ду, иза хӀун дан дезаш ду? Пайда Ӏадбитина зе ца хилийта хьовса дезаш ду. Уггар бусулба динехь коьрта правилаш ю иза. Юй? Иза хӀокхахь Дала бусулбачу нехан правила хьалха яккхар муха далий? Дуьххьара: «لا تفسدوا في الأرض». «لا تفسدوا في الأرض». Изан бохам хьалха баьккхина, бохам ма бе. ХӀан-хӀа, дага бакъдерг, дика дерг деш ду тхо боху цара. Цул тӀаьхьа хьехам би царна, шолгӀа, пайданехьа даккха. Аша иман ца дуьллу. «آمنوا كما آمن الناس». Наха санна иман дилла, أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. ХӀокхахь Дала «كما آمن الناس» эли, дӀогахьа «ومن الناس من يقول». Мунафикъаш бара цигахь нас барий. ХӀокхахь буьйцуш болу нас мунафикъаш ма бац. Кхузахь берш бусулба нах. Иза нас цигахь фаркъ ю. Нас муха хуьлуш бу? Нас Ӏамматан олуш ду инсанах. Инсан шадерг, унас адамаш ду, дуй? Хьакъикъатан Далла гергахь нас бусулба нах бай бац. Адамаш. Яъни хьакъикъатан Дала хоржуш берш, Дала нисбинарш нах олу вай маттахь. Керста нахах керста нах, орш нах, орш нах. Амма хас ахь хьадарича нах, бусулбанаш бай нах боцуш санна. Уьш нах йоцург йолуш санна. Муха? Хьо кхечу сурату тӀе нисдо вай. Сурату Наср чохь. «ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا». Хьуна гира, я Мухьаммад, «ورأيت الناس», «ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا». Тобанашкахь дин чу бохуш нах гира хьуна. Иза дин чу ца веанарг нах боцуш санна Далла гергахь. Хьуна гира «بعض الناس يدخلون أفواجا» ма ца боху Дала. «ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا». Делан дине тобанашкахь нах чубохуш гира хьуна, иза Далла гергахь нах болу нах муьлш бу? من يدخل في الإسلام. Шен бакъдерг гучудаьлча бакъонна тӀе а вогӀуш, нийсонна тӀе а вогӀуш, ислам чу а вогӀуш, Дела цхьаъ варе ша кхайкха цу тӀехь жоп делларш, ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. كأن من يدخل في دين الإسلام العظيم كأنه ليس من الناس، كأنه شيطان رجيم. إذ يوجد من الناس شيطان من الإنس والجن. Адамаш, жинаш ма ду шайтӀа. شطن أي بعد، رجيم، لعين، بمعنى ملعون. Шен неӀалт аьлла шайтӀа адамах хуьлуш ду, жинех хуьлуш ду. ШайтӀанун хӀун ю? كل متمرد ю-кх, хӀора тӀехъяьлла хӀума ю-кх, адам хили, жин хили, хьайба хили иза. Вер хили иза. ТӀехъйолуш хӀума шайтӀанун. Иза Дала нах шен хьакъ царна нах берш муьлш бу? من يدخل في دين الإسلام العظيم. Цаьрга ахь аьлча: آمنوا كما آمن الناس, наха санна иман диллийша. قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. Сонта наха санна оха иман дуьллур ду. Ӏовдал наха санна, сонта наха санна оха иман дуьллур ду. الجهال, сонта наха санна. لا نفعل كفعلهم, цара санна оха и дийр дац. قال الله تعالى ردا عليهم, Дала царна дуьхьал доккхуш боху: ألا إنهم هم السفهاء. Юха боху Дала, дӀахуучул хаийла, إنهم السفهاء боху Дала, أي إنهم هم السفهاء. Юха Дала Ӏовдалалла цаьргахь бан йоцуш санна, церан сифат ду иза. إنهم هم السفهاء. Уьш бу уьш сонтанаш. ألا, танбихӀ еш боху юха Дала, догахь. هم المفسدون، ألا إنهم هم السفهاء. Сонтанаш уьш шаьш бу. ولكن لا يعلمون, хууш бац уьш. Догахь لا يشعرون бо, ийман хаадаларца ма ду. Амма сонталла гарца ю, Ӏилманца ю, сонта стаг вайн тӀе ма хьажа ма вевза, цо деш долу къамел гучу ма даьллинехь, гучудели вайна мила ву. Царна муха хаийтира хьо Ӏовдал ву, ас ца хаийтира, цара шайна хиира-кх аьлла-кх цо. Изан, لكن لا يعلمون، لا يشعرون ца аьлла хӀокхахь. ХӀунда шуӀурш, чувствош ма яц хӀокху юьтуш. Суфахааш бу уьш, لكن لا يعلمون. Ӏилманца ма дуй, жахӀлал, сафихӀ хилар, сонта хилар, Ӏилманах долуш ду, цундела Дала, لكن لا يعلمون, хууш бац уьш. Ӏилманца дина иза. Дош Дала дара цигахь. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون ذلك. وإذا لقوا، أصله لقيوا ду. حذفت الضمة للاستثقال. لقيوا аьлчи, яан тӀехь домма лелар деза ду олий, хьаьрк дӀайоккху вай. ثم الياء дӀадоккху, хьазф до, لالتقائها ساكنة مع الواو. Я, вов, لقيوا, дом дӀадаккха, لقيوا, соцу, لقي, я, вов тӀехь ши сукун хир яра. Иштта шин сукунца Ӏарбойн латтахь, лугӀатехь лелаш дац дош, тӀаккха цара я охьадаьккхи. ХӀун хилла цунах? لقوا. لقيوا، أصل لقيوا. لقوا хилла цунах. لقوا أصل لقيوا да. Дом дӀа а яьккхина, я а хьазф дина, иза шуна йовзуш правило. وإذا لقوا الذين آمنوا, иман диллинчаьрца уьш цхьаьнакхетчи, قالوا آمنا, оха иман диллина шуна, бусулба ду шуна тхо бохуш, бусулба хӀумаш дуьйцу цара, ламаз до цара. وإذا خلوا منهم ورجعوا, царах уьш хьалха а бевлла, шаьш бисчи, юха бирзичи, إلى شياطينهم, шайн шайтӀанашка, رؤسائهم, шайн коьртачу нахе. Мунафикъ шайн коьрта нах, иза Дала шайтӀа ду иза аьлла. Иттифакъан тафсиршкахь Ӏеламчу наха кхузахь إلى شياطينهم аьлчи, رؤسائهم, шайн коьртанаш, شياطين الإنس ду уьш, адам шайтӀанаш. Шайн шайтӀанашка, шайн коьртачаьрга уьш юха бирзича, قالوا, оцу мунафикъинаш олу кегийчаьрца. Кегийнаш бу-кх уьш, кегийнаш бохург ду, дарж лакхарнаш бу, лахара мунафикъаш ма бу. Коьрта мунафикъ ву, цуьнан куьйга кӀелахь берш бу, уьш юха баьхкича шайн коьртаниг волчу. Шайн руасаашка, коьртачу нахе юха бирзича шайн коьрта мунафикъаш. قالوا, цара олу: إنا معكم, тхо шуьца ма ду. في الدين, динехь. إنما نحن مستهزئون, тхо кхерчаш ду шуна вукхарах. Бусулба ду бохуш, царах кхерчаш ду тхо. مستهزئون بهم, царах кхерчаш ду тхо, بإظهار الإيمان, шайн ийман гучудаьккхина царна. الله يستهزئ بهم. Дела ву царах кхаьрдар волуш. يجازيهم باستهزائهم. Церан кхердарна Дала бекхам бийр болуш бу царна. ويمدهم. Царна хан елла, أي يطيل لهم المدة. Дала хан яхйина-кх царна. يمهلهم, хан луш ву Дела царна. في طغيانهم, шайн тӀехбовларехь. طغيان, طغى боху, في تجاوزهم الحد. Дозанах уьш тӀехбийларна بالكفر, керстанал дарца. Дала хан елла-кх шайн тилар чохь, тӀехбовлар чохь уьш буьтуш, يعمهون, кхерсташ болуш, يترددون تحيرا, хьерий кхерсташ болуш. Кхузахь Дала ويمدهم, хан елла царна في طغيانهم. في далийна зарф. Чоьнна далийна في, цхьана хӀуманна чохь хилар ма ду. Дала хан елла-кх царна في طغيانهم, оцу шайн тилар чохь, хи буха уьш бахча санна, буха бахийтина, طغيان тӀехвалар ма дуй. ТӀагӀут цунах ду, тӀехвалар бохучу. إذا طغى الماء, хи тӀехдаьлча. إذن طغى бохуш долу ша аслан лугӀатехь хӀума тӀехдалар ду. АллахӀ Дала хан елла-кх оцу мунафикъашна. ويمدهم يمهلهم, хан луш ву-кх АллахӀ царна. Маццалц. في طغيانهم, оцу шайн тӀехбовларна чохь болуш уьш. كأنهم أسماك في البحر. ХӀорда чохь бухахь юкъахула лелаш муха бу уьш? И санна цкъа а ара а ца бохуш, оцу طغيان чохь уьш болуш санна куц ду и цара. في طغيانهم يعمهون، أي يترددون, ойла кхерсташ болуш, تحيرا, хьере болуш. Хьалун ду хӀара. Яъни, يعمهون, кхерсташ хиллачу хьолахь. Оцу хьолехь бу уьш. Кхузахьа يعمهون, عمى боху бӀаьрзе хилар ду-кх, عمي, Ӏарбойн маттахь. عمه аьлчи, عمي، عمه بمعنى واحد. БӀаьрзе хилар олуш. عمه، عمي. إذن فيه يوجد فرق بين العمي والعمه. عمي бӀаьргашна ца гар ду, عمه бӀаьргашна ца гар, ойла ца яр ду. يعمهون. Я нийса дерг, нийса гуш бац уьш. Боьха мел дерг дика ма гурий царна. Вониг ма де аьлча, тхо диканиг деш ду бах, вониг дика го царна, диканиг вон го царна. Шайн боьхаллина Дала дегнаш дӀакъевлина церан. إذن في طغيانهم, шайн тилар чохь уьш лелаш хан елла царна Дала, يعمهون, гуш я ойла еш, оцу хӀуманах бӀаьрзе болуш. Гарх я ойла ярх, хьекъалх, тадаббурх, массо а хӀуманах عمه и ю. عمي бӀаьргашна ца гар ду, хьекъал гуш долуш ма хуьлу стаг, хуьлуй? Хьекъал долуш, семи волуш, массо а ма долуш, мел долу хӀума кхеташ волуш. عمى ву-кх иза, бӀаьрзе. عمه гуш вац, я ойла еш вац, я хӀума кхеташ вац иза. في طغيانهم يعمهون. Шайн тилар чохь уьш хьере лоьлуьйтуш. Хан елла царна Дала. أولئك الذين, уьш бу-кх уьш, мунафикъаш, اشتروا الضلالة بالهدى. Нийсонах бакъдерг доьхкинарг. Нийсо харцонах, тиларх доьхкинарг бу-кх уьш. استبدلوها به. Хийцина-кх цара шайн кховдийна йолу нийсонан метта харцо хьаэцна. فما ربحت تجارتهم. Йохк-эцарехь са ца йи цара. أي ما ربحوا فيها. Шаьш бинчу мехехь са ца йи цара, بل خسروا. Муххале дакъаза бевлла уьш, эшнаш хили уьш. لمصيرهم. Церан бахар хир болу дела берзар, إلى النار المؤبدة عليهم. Шайна даим хир йолу жоьжахате. وما كانوا, хилла бацара-кх уьш, مهتدين, нислур болуш, فبما فعلوا, шаьш динчуьнца. فيما فعلوا, шаьш динчуьнца. Яъни, шайн тӀехбовларехь, Дала хан елла хӀокху дуьнен чохь царна. Харцо хьаэцна, бакъдерг дӀадитина, и бакъдолчух харцо хийцинарш бу уьш, са ца йи цара. Туджараш ма барий, Мадинатехь дукхахберш барий, йохк-эцарш, уьйнаш чӀогӀа. Цаьрга боху и Дала: فما ربحت تجارتهم. إذن цаьргахь догӀахь лакхахь аьлла йолуш йолу сафхӀ, фасад, уггар вон долу хӀума ду-кх, фасад нахана бохамаш бар цхьаъ, сафхӀ Ӏовдал хӀуманаш уьш хилар шиъ. Цуьнгахь гучудаьккхина Дала, туджараш дац шайн лартӀахь, туджараш далахьара, мах бийса бахур дара шуна. Оццул долуш долу эхарт хьаддитина аша дуьненал кӀеззигчу хӀуманашкара. فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. Нислур болуш ца хиллера уьш. Са ца йи цара шаьш бинчу махехь. АллахӀ Делаца болуш болу мах ца би цара лартӀахь. Шаьш туджараш хиллехьара, и мах мукъане, дуьнен чохь мукъане туджараш дац шу лартӀахь. Шаьш мах беш, баккъал хьакъикъатан шаьш туджараш далахьарий, хьекъал долуш волу стаг рибхь еш хир вара, са еш. إذن فما كانوا مهتدين. Нислур болуш бацара уьш. Дала ша царна Ӏазап лур ду ма боху. АллахӀ Дала ша царна Ӏазап лур ду дуьнен чохь. فزادهم الله مرضا. Дала марадехь сов баьхнера уьш, шукукаш даг чохь хиларца, эхартахь кхин доккха хир долу Ӏазап ду царна. عذاب أليم ма дарий царна, مؤلم, лазош хир долу Ӏазап ду царна. Куффарш дарий? Догахь вай куффарш буьйцучу хенахь, ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. Царна доккха хир долу Ӏазап ду. Амма хӀокхарна мунафикъаш. Догахь царна لهم عذاب عظيم قوي دائم ду. Юху. إنما نحن مستهزئون. ХӀокхарна долуш долу Ӏазап лазаме дерг ду мунафикъинаш. И хӀунда ду? ХӀорш догахь куффарш бу, царна доккха Ӏазап ду, шаьш лелийна долу хӀума бахьана долуш, ширк бахьана долуш. ЗахӀиран дуьхьал бевлла динан, кхарна царна чул доккха хир ду и Ӏазап мунафикъинаш. ХӀунда? ХӀорш Дала дуьнен чохь шукукаш царна марал дера церан даг чохь. Уьш хьакъикъатан дуьхьал бевлла боьха шайн боьхалла къастаза шайн чекхбовлуш бу, царна Ӏазап ду Дала луш доккха. Амма хӀокхарна кхин а лазаме дерг хӀунда ду мунафикъинаш? Уьш дуьнен чохь марал делар цхьаъ шукукашца. И цамгар Ӏазап ду царна, эхартахь уьш хир болу дера في الدرك الأسفل من النار, оцу керстанахана бух буьхкина. Церан чул доккха церан Ӏазап хиларца. ХӀунда дуьнен чохь дин гучу даьккхина, дин цӀарах цара боьха дерг фасад яржийра. И фасад аша ма е аьлча цара олу дера, тхо дара барт беш дерш. Им дилла ма дезара, хьакъикъатан суннатца, динца, Дала ма боху Къуръан, китаб, суннат царна даккха деза вай аьлча. Ха-ха, сонта нах санна, хьо диллур ду им, маьждиган, дӀавалаш хьаллера ву ахьа хӀу, юханехьа соьга хьан а волий вир тӀе хаа баха, коьрта чалма хьаьжча, дера ца баха. Хьайн Мерседес тӀехь лела баха, ламаз хан хилча, дан ма деза ламаз де, хӀокхахь хьайна и езахь тоьлларг, догахь хир ма ю хьуна кхин а тоьлларг баха аьлла. ХӀан-хӀа. آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. Шаьш ийман диллина дац ма ца баьхьа цара. СуфахӀааш санна дуьллур дац шаьш боху цара. Яъни кхоччуш хьайн динах тасавелла, сахьабаш санна цӀеначу некъа тӀехь суннат, Къуръанца дӀавоьдуш волу стаг гӀариб ма ву иза, тамашийна ву иза. Тахана мунафикъ цамгар йолуш болу цамгар кхетта стаг яхьа хаьттича: آمنوا كما آمن الناس، الصحابة، كما آمن رسول الله صلى الله عليه وسلم والصحابة. Пайхамара, элчано, цуьнан асхьабаша ма диллара иман ду иза, Къуръан, суннат царна, цу тӀе догӀу вай аьлча. أنؤمن كما آمن السفهاء؟ ХӀокхарий? ХӀорш буьйса? Суннат, Къуръан тасбихь. ХӀан-хӀа. Реза вац. أنؤمن كما آمن السفهاء؟ ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. Шаьш бу суфахӀаш, хууш бац уьш. АллахӀ Дала: ولا يسخر قوم عن قوم. Цхьа нах вукхарах ма кхардийла. عسى, герга ду-кх уьш шул гӀоле хила. Кхарал гӀоле хила герга ду уьш кхерчаш беш. Аша иман дилла кхиболчара санна аьлча, цара масал бала волу Сухайб, Билал, Салман, ма валлиш ма бу уьш, хьалха лайш хилла маьрша баьхна бу уьш. ХӀокхара санна, хӀорш къенах, пекъарш, миска нах, тӀе йогӀу ма йоцу, шалха ши хечи йоцу стаг, хӀокхунах тарвала веза со хӀинца бохуш. И олу цара. ولا تفسدوا في الأرض аьлча. إنما نحن مصلحون, тхо барт беш ду. Хьалха, хӀинца, кхидӀа, кхана, къемат де даллалц, даим хилла, хир долуш ду хӀума ду. ХӀунда аьлча Къуръан къемат де даллалц доссийна ду. Цундела стаг сих ца луш, шегара вуй вадаш. ХӀара мунафикъ ву, хӀара и ву, ала бакъо йолуш дац вай цхьанний ден. ХӀунда? Пайхамарна, Ӏалайхиссалам, массо а вовзийтина ца хьожуш, вайна ца вовза хьулан. Делахь, мунафикъ шина кепара ма ву. Вуй? Мунафикъ иӀтикъади ву, мунафикъ Ӏамали ву. ИӀтикъади верг خالد مخلد жоьжахати чохь валлар верг ву, في الدرك الأسفل من النار, العياذ بالله. Оцу мушрикашна буху а веллина Дала жоьжахати чу вагор верг ву, АллахӀа царах лардойла вай. Цунах, вукхунах. ШолгӀа нифакъ Ӏамали ю. Ӏамалца нифакъех стаг пуьчаш биттар. Стаг ша къамел дечу хенахь пуьчаш буьтуш хир ву иза. Иза ахлафа. Иза ша ваӀда дича йохош хир ву иза. Ша къамел деш пуьчаш буьтуш хир ву иза. Ша тешаман хӀоттийча тешнабехк беш хир ву иза. Аятул мунафикъ ю-кх уьш, вий, пайхамар Ӏалайхиссалам, ягарйина кхо белгал. Мунафикъ белгало кхоъ ю. Къамел дечу хенахь пуьчаш буьттур бу цо. Тешаман хӀоттийча тешнабехк бийр бу цо. ТӀаккха и кийча ахь дагардичи, цхьаволу стаг бусулба а волуш, Дела цхьаъ веш, араваьлча хила пуьчаш буьту хьуна. Явна бӀаьргаш чу хьуьгуш. Иза хьакъикъатан важа мунафикъ санна иӀтикъади верг вуй? Вац де. Оцу мунафикъийн тера хӀуманаш лелош ву иза, даккхийчу къинойх доккха къа ду иза. Даккхий къинош мила волуш ду? Куллу занбин ютбаӀу бил-лаӀни. Пайхамар Ӏалайхиссалам неӀалт шена тӀехьа аьлла долуш долу хӀума даккхийчу къинойх ду. Пуьчаш биттар, я йинчу агӀо кхочуш ца яр, хьо тешаман хӀоттийча тешнабехк бар. Дан хӀума бусулба нах буй, тешнабехк беш верг ву, пуьчаш буьттург ву, тӀаккха ша йинчу агӀо кхочуш ца еш верг ву. Цуьнгахь мунафикъалла хӀума ду, и мунафикъ ву ала бакъо йолуш вац цхьа а да. ХӀунда билггал волу иӀтикъад дага чохь дерг, цу тӀе Ӏитталуш цхьаъ бен воцу дерг. Субхьанаху, субхьанаху. АллахӀ ву иза. Цунна бен цхьа дага чохь дерг. Цундела цхьанне де хьукм дан йиш йолуш вац хӀара стаг мунафикъ ву аьлла. АллахӀ ша воцург. Хаин ала йиш ю вай, ямарт стаг ву хӀара, боьха стаг ву хӀара, каззаб ву хӀара, кхин цӀераш йохур ю аьлла луург. Осал стаг ву, ледара стаг ву иза. Амма мунафикъ цхьана стагана шена олуш дац. Цара лелош долу хӀума бес-бесара вайна тарделлехь, мунафикъаш аьлла даржа дарж а ду, цхьа стаг билгал а ваьккхина, мунафикъ алар, иза вайна цхьанне гучудер долуш, хуур доцуш хӀума ду иза. МутаӀелим къаьстина, мотт а цу хӀуманашкахь баржабара ларвала веза, хӀунда аьлча мутаӀелимаш нехан мергаш йолу дела. Дин Ӏамош берш, нах вайга хьоьжуш бу, нах вайга ладугӀуш бу. Иза вай хӀун до хьаьжна, хӀорш бу хӀара дин лелораш. Мунафикъаш муьлш бара? Дуьнен тӀехь бохам баржош. Мича хӀуманца? Шаьш шайн даг чохь иман ца диллина динах нах юхабетташ. Юха муха бетта, тӀе а вуьжу, дин ма дилла боху цо наха. ХӀан-хӀа. Шаьш лелош йолу Ӏамалца кхиниг дине ца вахийта. Яъни уьш боьха гичи, мунафикъ гича, боьха стаг вайча, масала, Ӏилма Ӏамийна, дин Ӏамийна, хьо вахьа хиъна Далла тӀе харц дерг дийца воьлча, я суннатехь доцург дийца воьлча, я мавдуӀ хьадисаш санна нахана дин дан гӀерташ, цхьанхьа динехь доцуш долу хӀуманаш хьо нахана дийца воьлча, нах хьовса а хьовсий, ялсамани юьйцуш ву иза, цига ваха гӀерташ вац иза. Жоьжахаташ юьйцуш ву иза, къиза ю боху. Цига новкъа ваьлла ву иза. Иза и воьду ялсамани ца оьшу суна. Цо дуьйцуш дерг, дин далахь, цо цӀена дерг далахь дуьйцуш дерг, цо дуьйцуш долу важа вонаш бахьана долуш, вухкхийти, хӀума дан гӀерташ верг. Цундела оцу тӀехь вай урок тахана ерзайо, деккхий волчу Дала суна шуна гечдойла. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم، والسلام عليكم ورحمة الله.